Azul a yemma, azul a baba, azul a baba, azul a dada, azul a nana, azul a dada, azul a weltma, azul a gma, azul a weltma, azul a gma. Seksu tura. Azul fell-awen, a yemma baba, azul fell-awen, a yemma baba, azul fell-awen, a nana dada, azul fell-awen, a nana dada, azul fell-awen, a yemma weltma, azul fell-awen, a yemma weltma. Arrac. Akka ciṭuḥ. Taqcicin. Azul a yemma, azul a baba, azul a yemma, azul a baba, azul a nana, azul a dada, azul a nana, azul a dada, azul a weltma, azul a gma, azul a weltma, azul a gma. D tilemt. Serreɣ aman. Teccareḍ. Teččur. Teččur, niɣ? Ma, par exemple, ma s tefransist i s-qqaren, ḥaǧa ma. Complet. Pleine. Pleine, niɣ? Complet. Tafyirt tis snat, tura tagi, deg-s amyag yeftin. Acḥal yesɛa n sin yeḥricen? Cfut fell-as. Yesɛa sin yeḥricen. Verbe conjugué possède deux parties. Est composé de deux parties. Deg-s afeggag, radical, c'est la terminaison, yak? Mais deg teqbaylit, deg-s neqqar-as amatar udmawan. D acu d amatar udmawan? Deg-s afeggag d umatar udmawan. Amatar udmawan yemmal-d, yeskanay-d ɣer wanwa udem iɣer yefti umyag-nni. Ɣa d amatar udmawan, yemmal-d udem, anwa udem? Kečč, kunwi, anwa? Nekk. Nekk. Lukan d kečč, amek ara d-iniɣ? Truḥeḍ. Truḥeḍ. Ta, tlata wagazen, d ḍa. Wagi d amatar udmawan. Ayen i d-yeqqimen dagi di tlemmast, ayɣer rriɣ agazen dagi? Parce que d afeggag ad terbeḥ. Ah, tanemmirt. Ayagi d amkan n ufeggag. Anwa i yebdan aɣersiw nniḍen amecṭuḥ? Aha. Tayaziḍt, tanemmirt. Yesɛa tayaziḍt. Tayaziḍt, tessnem akk tayaziḍt? D acu d tayaziḍt? D acu d tayaziḍt? Tanemmirt, une poule. D acu d awtul? D acu d awtul? Tanina. Alata. Anwa i d-alun aɣersiw atiṭer? Neɣ ameqqran? Win akken i wen-ihwa. Yedda. Ttuɣ? As-nini Ines. Aqjun. Tanemmirt. Aɣersiw ameqqran. Bɣiɣ ad yi-d-tefkem aɣersiw ameqqran. Ha. Tenna-d aqjun yakan. Aɣyul. Tanemmirt. Akk tafunast. Tanemmirt. Tura imi Tessneḍ aniwa-t wunti n tyaziḍt? Amalay n tyaziḍt, surfet-iyi. Ini-as. Tanemmirt-im, ayaziḍ. Ça veut dire, il a 100 ans, neɣ xaṭi? Ala, meqqer aṭas. Meqqer aṭas. Ur yezmir ara. Awessur, belli s leɛqel, ẓẓay, kullec. Tewser temɣer. Ma tiniḍ amɣar awessur, meḥsub c'est plus. Il y a un terme aussi qui vient de 1900. Elle a dépassé l'âge d'activité. Il est père, tewser. Il n'est pas autonome. Il est autonome, hein. Mais c'est chaud, l'âge, le poids de l'âge. L'âge avancé. L'âge avancé. Tili d pic ɣur-neɣ. Taqacuct. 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 Mačči Xdiǧa. Felluǧa. Normalement i yella. Mbeɛd bdiɣ-as isem, rriɣ-t ɣer Xdiǧa. La Felluǧa, la Xdiǧa, kuni ɣur-neɣ qqaren-as tamguṭ igawawen, xaṭer tella temguṭ deg Azenna. Yiwet n tmeṭṭut truḥ ɣer tala ad d-tagem aman. Aman. Mmugrent-tt-id. Mmugrent-tt-id kra n yimsebriden. Briden. Ukren-tt. Mi wwḍen. Wwḍen ɣer taddart-nsen, trewla-sen. Tmugger-d izem, ibubb-itt. Ibubb-itt. Almi taddart-is, tawacult-is. Akk d wat taddart-is. Taddart-is. Ferḥen. Diri-tt. Izem-nni. Izem-nni, anu? Mazal-it. Mazal-it. Zdat-is. Aha. Akken. Akken. Akken yesla i tmeslayt. I tmeslayt-nni. Yessekna. Yessekna aqerruy-is. Aqerruy-is. Yeṭṭef abrid. Yeṭṭef abrid-is. Nadi ɣer aḥric-agi nniḍen. Zrin kra yussan, tameṭṭut-nni temmuger yiwen. Yiwen yizem ur teɛqil-it. Teɛqil-it ara. Yenna-yas, yenna-yas, ddem aɛekkaz. Aɛekkaz, yiwet wwet-iyi yes. Wwet-iyi yes. Tenna-yas, ur k-kkateɣ ara, d acu, acku mmugreɣ yiwen yizem yexdem iyi lxir. Am akken d kečč. Am akken d kečč. Tura. Tura ur ẓriɣ ara ma d kečč neɣ d wayeḍ. Ma d kečč neɣ d wayeḍ. Menhu ara d-yernun waki, aḥric-agi nniḍen? Kemmi. Yenna-yas d nekk. Tenna-yas ihi ruḥ. Ihi ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad k-wteɣ. Ad k-wteɣ. Izem yenna-yas wwet-iyi neɣ ad Ad kem-ččeɣ. Ad kem-ččeɣ. Tameṭṭut-nni tugad ad tt-yečč, teddem aɛekkaz. Aɛekkaz, telli fell-as. Teɣli fell-as. Teɣli fell-as. S tyita. S tyita, armi tfeddex-it yakk. Tfeddex-it yakk. Izem, kečč. Les mots qui font mal, ça fait mal. Ini-tt s teqbaylit. Awal i yettqerriḥen, ttqerriḥen, ifeddixen, ttḥlu. Yah, igerrez, ṣaḥit. Menhu daɣen? D acu d-nini, d acu d-gziɣ? Ad d-nini amenzu-yagi, taseddart tamezwarut. Nenna-d tameṭṭut d yizem akka, d tamacahut yettawin wazzin. Dagi, d acu d-gziɣ? Nenna-d inin akka, d acu d-gzan dagi? Fell-awen ṣṣeḥḥa d lehna. Akka? Tiga Rebbi ad d-ittaf mkul seggas ṣṣeḥḥa d lehna. D acu yeffɣen fell-am? D almad n teqbaylit, d ccna, d les activités i txeddmem irkulli, neɣ tettemlilim akk d twacult taqbaylit dagini? Les chansons-agi, ccna-agi, nḥemmel aṭas, xaṭer, amek i t-id-iniɣ? Ad neḥfeḍ amek ad nhedder. S les chansons, mačči akka kan s les cours-nni nxeddem dagi. Akkagi yeshel. D'accord. C'est kan ad tfehmeḍ le sens des chansons-nni, d acu, acuɣer i ten-ixedmen, acuɣer i t-id-yenna akkagi-nni. Yelha ad tḥefḍeḍ taqbaylit. Alicia? Nesɛa des occasions, zeɛma nesɛa des chances, zeɛma nruḥ à l'Olympia de Montréal. Ah. C'est pas chaque jour tu vas à l'Olympia de Montréal. On a rencontré des chanteurs comme Yidir, Zedek Mouloud, mais c'est ça, tu peux apprendre beaucoup de choses de la tradition kabyle. Ouais. Tanemmirt.